Hello，今天是2023年的2月27。那昨天呢？因为不小心睡着了，所以今天早上很早就起来，神清气爽，但是昨天就没有做到，所以今天会连昨天的份一起补上。那我们来看看我们之前是做到哪里啦？我们总共有94个步骤。那我们之前已经完成到了第78个步骤，那我们就从79继续开始啦。Okay, step 79. In the last project, you learn a little bit about borders and the border color property. 上个 project 就是那个咖啡 menu 吗？咖啡 menu 上个方案里面，我们学到了这个border color 有吗？边缘的颜色有点印象，但我不太确定它所谓的边缘颜色指的是哪里。All HTML elements have borders, though they're usually set to none by default. 虽然说这个边缘 borders 通常呢预设是没有的。With CSS, you can control all these aspects of an element's border. 但是在 CSS 里面，我们就可以控制所有方方面面的border 的任何的因素。And set a border on all sides. 而且是哪一边的任何一边的边缘都可以设置。Or just one side at a time. 或者是只调整一边也可以。For the border to be visible, you need to set its width and style. 为了让这个边缘可以被看见呢 ，visible 被看见，我们需要就是设定它的宽度跟它的样式。In the class sleeve CSS rule, add the border left width property with the value 10 pixel. 在这个里面。设定一下border left width。 为什么我确定这样打呢？你看这里 property， 那这个冒号前面就是 property 的位置，再来后面10 pixel， 有什么改变吗？好像目前看不到。Step 80. Borders have several styles to choose from. 这个边缘它有很多种样式可以选择。You can make your border a solid line. Solid 是固体的吗？ Solid 好像是，就是固定的线。But you can also use a dash or dotted line if you prefer. 就是一条实的线啊，实心的线，一条线。你也可以用 dash， 就是一杠一杠一杠，一条一条一条的那种，或者是用 dot， 就一点一点一点的线也可以，改变它的样子。Solid border lines are probably the most common， 但是实际的实线呢，可能是比较常见的。In the class sleeve CSS rule, add a border left style property with the value solid. 在这里 border left， 它只改左边哦，左边的边缘 style boom solid 出来了，在这里有一条实心的线。Step 81. Your border should be visible now. 现在已经没错，看得到了 visible 了。If no color is set, black is used by default. 如果没有特别设定颜色的话，黑色是它的预设颜色。But to make your code more readable, it's better to set the border color explicitly. Explicitly.
explicitly, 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 in a way that is clear and exact. I told you quite explicitly to be home by midnight. Quite explicitly. I told you quite explicitly. 形容 told. How to told. Quite explicitly. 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 不太好念啊。为什么不能按全一幕呢？有了。所以为了让你的程式更加的好阅读，更加好读懂 ，it's better to set border color explicitly。最好是把你的边缘的颜色清楚的标示出来，明确的标示出来。In the costly add a border left color property with a value black. Okay. Border left color black. Step 82. The border left shorthand property lets you to set the left borders with style and color at the same time. Here's the syntax. 这是它的语法，它这边有那个捷径 shorthand， 就是它统合在一起的 property。只要打这个 border left， 所有的包括我们刚刚这个 with，style color 都包含在里面。那句法在这啦 ，border left 冒号，前面先打宽度，再来打它的样式，再来打它的颜色。In this classically CSS rule, replace the border left with border left style and border left color properties with the border left shorthand property. The value for the width, style, and color of the left border should be the same. Okay. 10 pixels. Boom. 中间直接空格就好了。然后这里 border left 就好了。Boom. Step 83. Your marker is looking good, but to make it look even more realistic, you can change the border style to double solid borders. 让它看起来更像真的，要让它变成两条实心线的边缘。For the border left shorthand property, change the border style value from solid to double. 简单明了 double. Oh, cool. Step 84. The black color of your border looks pretty harsh against the more transparent sleeve. 这个黑色的颜色呢，让你的边缘看起来比较的 harsh， 比较的突兀吗？比较的尖锐 against the more transparent sleeve， 尤其是它在这个透明的这个它的外壳、它的外衣之下呢，看起来更 harsh。harsh 刺眼 too strong, bright, loud, etc. like harsh chemicals or harsh lightning. Okay, understand. Cool. You can use an alpha channel to lower the opacity of the black borders. Opacity 好像是改那个是渐变色吗？好像不是。前天的记忆又更少了。opacity 是改变透明的吧？是改变透明的吧？因为这个外衣是改变透明的吗？
我们可以用这个 alpha channel 让这个 opacity 变得比较低，让这个黑色的 border 的 opacity 变得比较低。For the border left shorthand property, use the RGBA function to set the color value to pure black with 17% opacity. Okay. RGBA, boom, and black is 0. And then哦，有哎，变浅了，好像稍微透明一点。确实这是调透明度的。Interesting opacity. Okay, alpha channel. Step 85. Awesome! Your red marker is looking good. Now all you need to do is add a caps and sleeves to your other markers. Caps 大写吗？ Caps 还是上面的字。Add a cap and sleeve to both the green and blue markers. You can just copy the div elements from the red marker and pass them into the other two markers. 我们也要把这个绿色的这一支蜡笔marker 就是这支笔，这支可以画记号标注起来的笔，也要加上它的外衣。那我们可以直接复制红色的这个过去，红色的 div elements， 然后贴上，没问题。我看看哦，这里，然后贴在这个里面。哦，马上就跑出来了，这里也是。Step 86. The last thing you will do is to add a slight shadow to each marker to make them look even more realistic. 最后一件事情我们要做的是，在这每一支 marker 上面都加一点点的很轻微的 shadow， 一些小小的阴影。The box shadow property asks you to apply one or more shadows around an element. Here's basic syntax. 它的语法出来了。Box shadow 冒号 offset x offset y color 什么意思？只有 color 懂，这两个 get 不到。Here's how the offset x and offset y values work. 该不是 y 轴跟 x 轴吧？Both offset x and offset y accept number values in pixel and other CSS unit. 可以用，这里可以输入 pixel 或是其他 CSS 使用的单位，也许 percent 也可以吗？A positive offset x value moves the shadow right and the negative value moves it left. 数字如果是大于1的话，大于0的话，它会往右 ，shadow 是往右，那就真的是 x 轴啊 ，x 轴。那如果是负数就会往左，对啊，就 x 轴，对，这样子。这里如果假设这里是0，那这边就是往右的数字大于0嘛。那这边是负数的话，负1、负2、负3，那就是往左。A positive offset y value moves the shadow down, and negative value moves it up. 这个就比较需要注意了。虽然它是 y 轴，中心点在这里 ，y 轴在这里，但是如果是大于0的话，1、2、3、4、5的话，它是会往下的哦，往下跑。然后负数的话，负1、负2、负3，它会往上，所以稍稍不太一样，跟我们本来想象的 y 轴上的数字不太一样。If you want to value a 0 for any or both offset x and offset y, you don't need to add a new unit.
every browser understands that zero means no change. 如果是要加零的话，就是让它都不动的话，每个我们不需要加任何的单位，因为每一个浏览器都能读懂零是不变的意思。正常，毕竟电脑就是无数的零和一组成的嘛。The height and width of the shadow is determined by height and width of the element is applied to. You can also use an optional spread radius value to spread out the reach of the shadow. More on that later.可以决定 OK 高度跟宽度可以决定这个 shadow OK 我们也可以使用选择性的 spread radius 来把这个 shadow 弄出来。那等一下他会给我们看更多。Start by adding a simple shadow to the red marker. In the class red CS rule, add a box shadow property with a value 5 pixels for offset X, 5 pixels for offset Y, and a red full color. Box shadow. 5 pixel 有吗？看起来还没跑出东西来。然后这边也是5 pixel and then color red 怎么好像完全没有任何东西？我有打错吗？不用逗号，空格就好了。哇，出来了！有没有看到？往右，然后这个是往下。可能是因为它预设就是它往下的阴影比较多吧，所以正的数字都是比较多的，像是往右、往下这是比较多的。OK， 这样子去想，也许比较好记。Step 87. As you can see, you added a simple red shadow around your marker that's 5 pixels to the right and 5 pixels down. But what if you wanted to position your shadow on the opposite side? You can do that by using negative value for offset X and offset Y. Update the values for the box shadow property. 好哦，给它附的。往上的。And then, step 88. Notice that the edges of the shadow are sharp. 这个阴影的边缘非常的锐利，确实。This is because there is an optional radius value for the box shadow property， 就是因为它预设是这个。OK。blur 不是模糊吗？这 radius 到底什么意思？radius. The radius of this wheel is 30 cm. Centimeter. The station, shopping center, and school lie within a 1 mile radius of the house. Radius.
If a blur radius value isn't included, it defaults to 0 and produces sharp edges. 如果这个没有包含在里面的话，它的预设就是没有放在这，它预设就是0。OK. The higher the value of blur radius, the greater the blurring effect is. 如果这个 blur radius 越高的话，数字越高，应该是数字越高吧？那它的边缘看起来就会套用越模糊的效果，是吧 ？Blurring 是模糊吧？Blurring. Blur. If I don't wear my glasses, everything is just a blur. In the class screen, see as its rule, box shadow property with a value of OK. 嚟搵路box shadow bin and then 5 pixel 空格5 pixel 空格5 pixel and then green. 真的耶真的耶有模糊化，它的边缘模糊化了。Okay, step 89. But what if you wanted to expand the shadow out further? You can do that with the optional spray radius value. Spray 不是指的是播撒、散播的概念吗？撒出去的感觉，传播。Spread. OK, blur radius, spray radius. 这么长的吗？这个是选择性的，可加可不加。default 这个是预设是0，这两个本来都是预设是0。Practice by adding a 5 pixel shadow directly around the blue marker. OK. Box shadow. 0 OK 0 OK 0 然后再来这里有东西咯5 pixel 好像是前面空格才对，前面空格然后blue 有东西吗？我怎么没看到？在哪儿？没有东西啊，为什么蓝色的好像看不到东西？还是它有啊？这边这个是它蓝色的阴影吗？感觉好像不太像欸，我用错吗？不用这个啦，多此一举喽。好，长这个样子啊。想想为什么为什么这边都0了，它还外围还有包一圈一圈的？这是什么？等下，等，100呢？哇，恐怖，好像5而已吧。Step 90. Now that you're familiar with the box shadow property, you can finalize the shadows, starting with the one with the red marker. Okay. Finalize.
Finalize. Finalize. We'll finalize the details later. In the clock's ray CSS rule, update the value. Okay, 0. 0 and 20 pixel, and then 0 and then red. Remember that you don't need to add units to the 0 value. I remember. Hold on, 去装个茶。Okay, I'm back. Step 91. Next, update the color value of the red marker's box shadow property. Replace the name color with the RGBA function. 把这个 RGBA 取代掉。Use the value 83 for red. 14 for green, 14 for blue, and 0.5 for the alpha channel. 是要使用 RGBA function 把这边的这个颜色的取代掉。OK， 来啊 ，RGBA function， and then 83， 它的颜色是不是也是空格就好了？没有，RGB 是要的，RGB 是要有逗号的。问我为什么知道？因为我偷看到上面打的了。噔噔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 ，不错。那1呢？0.8。0.2呢？非常少。Step 92. The shadows for your green and blue markers will have the same position, blur and spread. The only difference will be the colors. OK， 就是在它的模糊化啊，或是它跑出去的范围啊，都是一样的。目前唯一不同就是颜色。In the classic green, blah blah blah, dun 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 dun. Okay. No problem. 0 0 0 0 and 20 pixel. Then 0. This the color. 目前还是先让它的颜色就是按照这个放没错。前面就好了。Step 93. For the green marker's box shadow property, replace the name color with a hex color code. 后面它要玩不同花样咯，它不用 RGBA 了，它要用 hex color code. OK。但是我自己如果要用 hex color code， 我要怎么知道它的这些代码？就是什么 3B、7E。And then 20.
这个 hex 记得就是加个这个 dash mark。And CC and CC, what does that mean? CC 啊 CC 是什么意思？什么叫 CC and CC for alpha channel CC？ 我要怎么 CC 它？它就是还要再多个那个嘛？但是我要怎么 CC 它？空格就可以了吗？还是直接加在后面 ？CC 是直接加在后面的意思吗？如果是这样的话，0.8吗？好像有动哦。等一下，放错位置。错了啊 ！CC 就打 CC，Really？ 2720 CC， CC 什么意思 ？Copy and paste 吗？该不会 CC 是指复制上一个 alpha channel 的意思吧？什么？干嘛呢？不懂。Step 94， 我们快结束了。Finally, for the blue markers box shadow property, replace the name color with the HSLA function. Use the value 223 for hue. Okay. And with that, your set of color markers is complete. Well done. 哦，这个就结束了是吗？我们就解脱了。我们就要到下一个单元了。嘿嘿嘿。HSLA， 这个是这样子开头的吗？忘了。就是 3。Yeah, nicely done. You just completely learn CSS color by building a set of color markers. Here's a preview of what you have built. 下一个我们先偷看了。Registration form. Please fill out this form with required information. Enter your cool. Personal account, business account, accept the terms and no. 哇，这么长，很实用的东西。这是做网页的时候非常非常常用的一些东西，期待，好兴奋。Step 1， Welcome to the registration， 是这样子念吗 ？Registration. Registration. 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 Welcome to the registration form project. Yes, I'm looking forward. Start by adding the 惊叹号 doc type HTML decoration at the top of the document so the browser knows that what type of document it's reading. No problem. Oh, reference 怎么加 reference？ 哦，这个吗？这个是吧？
Yeah， 差点把最重要的东西忘记了。Step 2. Below the doc type, add an HTML element with a len attribute set to en so that you have a place to start putting some code. Okay. HTML with a len attribute. Len attribute 是放在这 equal en. Step 3. Next, adding opening and closing head and body text within the HTML elements. 在这中间加开跟关的 head and body 的 element 的 text. Step 4. Add a title and the meta elements to the head. Give your project a title, registration form, and give a char set attribute with a value of UTP minus add to your meta element. Title.我印象中 Meta 是不是会自己关起来？是吗？感觉好像是。来啊 registration form. Given char set attribute with a value. 这里 char set 这是不是字体啊？我印象这个 char 好像是 character， 所以它可能是字体。然后给它 value UTF plus 8， 但我忘记这个是干嘛的。Step 5. Nest a self-closing link element within the head element. Okay. Self-closing， 所以这个是一个就好了。Link 跟 meta 一样，自己会关起来。Give it a real attribute with a value style sheet and a href attribute with a value of styles CSS. 来了。Real attribute 它的 value 是什么呢？ Style sheet. OK， 再来要给它这个 r href style CSS. Go. Why? Attribute with a value says. 有啊有啊，这不是吗 ？And 缺了什么东西吗？我不是放了吗？有啊，给他这两个东西不是吗？我记得空格就好了。这里啦，少了个 s， 傻眼。Step 6. Within the body, provide a heading context for the content by adding an H1 with a text registration form.
body. Step 7. Below the heading, use the following tests within the paragraph element to encourage users to register. Please fill out this form with the required information. 在这个大标下面放这个一个段落。OK， 来了。P Please fill out this form with the required information. Step 8. The VH? What is VH? The VH unit stands for viewport height and is relative to 1% of height of a viewport. Viewport 不是可视范围吗？可视范围是跟我记得好像是那个 cafe menu 里面有出现的东西。It is time to spruce the project up with some CSS. Spruce. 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 为什么这很像动词？对，你看 ，spruce the project up. Begin by giving the body a width of 100%. 这个 VH 是一个 unit， 它是一个单位，它可以是一个单位，就跟 pixel 一样 ，px 一样，所以 VH 也是个单位。那想想 body， 所以我给它 body。我在 CSS 里耶。哦，在 CSS 里 ，OK。语法就不一样了 ，body。有啊，是没有空格吗？这里没有空格是吗？错在哪 ？Body 有啊，这不就是 Body Element Selector 吗？不是吗 ？Selector 还是不能加这个？还真的嘞。它不是 class selector， 它只是一个 selector。但是我怎么记得我有打 body？ 它不用呼叫它吗？
有啊，这边有 body。为什么他不用呼叫他呢 ？body 的范围就是这里啊，就是这些东西，为什么不用呼叫他？奇怪。Step 9. Now get rid of the horizontal scroll bar. 把 horizontal 水平的scroll 是滑嘛，滑动的 bar 是长条状的东西，把它移掉。把这个吗？把这个东西移掉吗？这个吗？水平的这个移掉吗？真的吗？ By setting the body default margin aided by some brushes to 0。我看看 no margin。Added by same brushes to 0。0。哦。真的耶，刚刚那条不见了。这边不是本来有个滚轮，就是拉动网页的东西，不见了。然后这里也往左缩，可是为什么这样子就会不见呢 ？Why？ 是因为它不给它有任何的边边的空间，所以它就不见了吗？Step 10. That is better. Now make the background easy on the eyes by changing the body background color to blue. When you see the text, change the color to when you see 先改 background color。To see the text， 为了看到那个文字，所以我现在是要改文字的颜色是吗 ？Color 是文字颜色。是吧？没有动，是不是有错啊？有啊，在这里面没错啊。我觉得这个的问题，这是不是可以多好几个颜色 ？Like this。就已经在里面啦。想要问怎么样呢
这样子可以吗？不是啊。文字的颜色，该不会是 text color 吧？这样吗？也不对，不对，不对，都不对，怎么会这样呢？这不是应该要很简单吗 ？Body background color, then to see the text, change the color。还是我只要这个就好，这先不用管它，这样就好。还真的有 color， 好咯。那我刚刚打不就对了吗？是不是位置错了 ？Margin 有缝这个吗？老师没有加分号啦，所以他才跑不出来。那我知道了。Step 11. As suggested by the title, you are creating a form. So, after the P element, insert a form with an action attribute targeting. 在这个后面插入一个那个表格图表单 with an action attribute P 的后面呢，插入一个 action 的 attribute。问题是这个 action 要由谁来执行啊？是那个 paragraph 吗？还是 link？ 还是其他的？就是 form 吗？该不会？可是 form 在哪？ Step 12. The method attribute specifies how to set form data to URL specified in the action attribute. The form data can be set via a GET request as parameters. Method equal get or via the post request as data in a request body with method post. Set a method attribute to set your form data via a post request. 好想睡觉，非常非常想睡觉。
先炸出这个 method 再说吧。这个是一个 attribute 呢，所以应该不是在这，是要在这里。这里面会有一个 method。就这么简单，但是我没有读懂这一段话我觉得现在累到脑袋快要转不动了。HTTP 等一下 ，HTTP 是什么东西？哦，好像是那个网域的那个 HTTP 啊，什么冒号斜线斜线。
这个跟刚刚那个好像是一样的。会被快取记录下来。Okay, interesting. Step 13. As the form will have 3 distinct sections and 3 field set elements within the form elements. 区别的区块 section distinct 部分 section one of parts that something is divided into. The sports section of the newspaper section 就差不多等于 part 可以换来换去。OK 在 form 里面the form will have 3而且还有加3个 field set 在这个 form 里面，那是要加在这了吧？框框跑出来了。那如果加这个不会跑，那这样呢也不会跑。Step 14. The first field set will hold name, email, and password fields. Start by adding 4 label elements to the first field set. 这个第一个 field set 会放名字、email 跟密码。Start by adding 那开始就是我们加4个 label 进去。Step 15. Add the following text to the label elements. Enter your first name, enter your last name, enter your email, create a new password. OK, 没问题，把它加进去。但是目前它都挤在一起啊，就是一组，是不是？一组，一个 section， 一个 part。Step 16. The RAM unit stands for root. EM. 又多了一个新的单位。And it relatives to the form size of the HTML element. 这个跟字体大小有关。Okay. As label elements are in line by default. 这个 label 它的预设是会并列在一起，在同一条线上 in line. They are all displayed side by side on the same line, making their text hard to read. To make them appear on separate lines,
and add display block to the label element and add the margin of 0.5 rem 0。哎 ，margin 那它就是左跟右咯，左是0.5，右是0，好像是这样，是吗？我想想，还是。我记得它的 margin 的 shorthand 是有上下 top bottom and left right。那它是如果它这样放是左右都0.5，上下都0，是这样吗 ？To separate them from each other， 接下来就要把它分开在每一行不同的行列啦。然后它叫我们干嘛？加一个，等一下，他叫我加一个这个 display block 哦 ，CSS， 我们现在在 CSS 里面，好哦，到 label element 里，所以我是要定义 label 吧，然后这样，再来加 property display block 分好哦，马上出来了。再一次变魔术，你看这里右边不见，嘿嘿，回去，诶，哦吼 ，cool display block， 就像一个算街区吗 ？block 或是砖块之类的东西，它就一层一层叠在一起。还有这个 margin。这个是类似行距的东西，就是要挤在一起嘛。那0.5，现在比较宽，那多了一个0，变窄了。所以它动到是左边，然后刚刚是动到右边吗？也不算吧，它是上面下面吧。所以它是先 top to bottom， 再来是 left to right。所以刚刚0.5才会是上下都动到，然后0左右都动到，但右边看不出来嘛，所以只有看起来往左移动，应该是这样。Step 17. Nest an input element with each label. Be sure to add each input after the label test and include a space after the colon. 把这个 input element 放在 label 里。After label test 放在，等一下，不是这个位置，他叫我放在这个后面，所以我直接加在里面咯。Yes, that's right. And include a space after the colon. 还要加空号、空格，所以是反正。是克隆就是那个吧，复制的 T 吧，冒号 colon colon OK colon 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 a symbol used in writing especially to introduce a list of things or a sentence or phrase taken from somewhere else. Colon. 有，这里有 colon 后面有个 space， 有个空格。
copy and paste copy and paste copy and paste， 好可爱哦，这个 input。 Step 18 Following accessibility best practices, link the input elements and the label elements together using the for attribute。 根据这个练习，把 input 连接起来，跟 label element 连接起来 using the for attribute。 忘记了呢。 Use first name, last name, email, and new password as values for the respective ID attribute。 哦，first name 啊，这里 first name, last name, email, new password。 OK， 用这些关键字嘛。Link the input to the label。 哦，怎么用呢？忘记了。我想想。老实说，我现在也不太确定它英文是说什么意思。As values, ID attribute, ID attribute。 问题是我要放在哪？这里吗？ ID first name。 错了。 The first input element should have an ID of first name。 哦，所以说我放错位置。for 我要怎么用一个 for 连接 label 跟 input 呢？ How to for input for ID 这样吗？ No。 input 这里是不是有个关起来的东西？为什么这里都有这个？就应该长这样子。为什么这里也有？为什么这里有这个东西 ？Why？ 为什么？这位置也不对啊！为什么会有这个东西？然后用一个 for attribute。input 这样吗？不是放在这了吗？还想我怎样？哦，第二个，他说第二个 input， 所以这样是对的喽。OK， 来呀！再来。
？The level should have 4 attributes. 哈，第一个，他说第一个的 level 要有个 for， 指向这个，我不是有给了这个吗？哦，不是2个都要吗？一个是 ID， 一个是 for 这样子吗？真的啊？哇，好哦。啊，还真的这样子就对了，有点匪夷所思啊，不太记得这个是在干嘛用的。那时候可能也没有想这是干嘛用的吧。OK， 那我们今天先到这里。本来是想要补足2个小时啦，但是实在是太累了，觉得脑袋听到转不动，眼睛快要垂下来了。所以就也许明天可能也还是没有什么体力，因为明天还是要去爬山踏青一下，也许礼拜3吧，后天吧。OK， 那我们下次继续喽，大家拜拜，耶，呜呼，拜拜。